Gemeinde, den Weg von einem Auserwählten, den Weg von einem Christen. Es sind Etappen vom christlichen Leben. Aber diese Etappen, es gibt das Hohe und das Niedere. In diesen Etappen, die Wege sind nicht alle gleich. Der Weg von einem Erwählten. Der Erwählte geht wohin? Une destination. Er geht zu einem Ziel. Pourquoi il va dans cette destination? Wieso geht er zu diesem Ziel? C'est pour obtenir son héritage. Es ist, um sein Erbe zu erhalten. Son héritage Sein Erbe a deux dimensions. hat zwei Dimensionen. Il y a un héritage Da ist ein Erbe, spirituel was et geistig un ist, héritage und ein Erbe, matériel. was Il y a un materiell ist. héritage Es ist ein Erbe du ciel vom et Himmel un héritage und ein Erbe, terrestre. was auf der Erde ist. Auch noch gesagt, Dieu commence le travail de la préparation de l'homme dès sa sortie au monde. Gott beginnt die Arbeit von der Präparation eines Menschen, seit er auf die Welt kommt. Ce travail est celui d'abord de pouvoir le protéger, Diese Arbeit ist zuerst, ihn zu beschützen, canaliser son parcours, seinen Weg zu kanalisieren le mettre sur les rails des choses qui l'amènent deux fois vers sa destinée. und ihn Optionen. Celui qui obtient, Der bekommt qui a obtenu oder der bekommen par hat, la dimension de la marche, durch die Dimension seines Weges, l'assurance d'hériter le royaume des cieux, die Sicherheit des Himmels zu erben, les choses de la terre, die Dinge der il a Erde. déjà la garantie Er hat bereits die de Garantie, pouvoir les obtenir. dass er sie bekommen wird. Mais cela dépend de la manière dont il fait son parcours. Aber das hängt ab davon, wie er seinen Weg Nous bestreitet. parlons du parcours Wir reden von einem pour Weg, expliquer um zu que dans ce erklären, parcours il y a des réalités. dass in diesem Weg des Dans la Weges, marche avec Dieu, das heißt im Weg nous mit Gott, poursuivons un but. da verfolgen wir ein Ziel. Pendant que nous poursuivons un but, Aber während wir ein Ziel il y a des verfolgen, réalités que l'élu traverse. das sind Realitäten, die der Lorsque Auserwählte l'élu n'est durchlebt. pas stable, Wenn der Auserwählte nicht quand il stabil est en ist, train de faire son chemin, wenn er dabei ist, seinen Weg c'est zu là où il gehen, sera difficile d'atteindre la destination. es ist da, wo es schwierig sein wird, ans Ziel zu Il kommen. lui sera très difficile. Es wird sehr schwer. Ein Gott der La grâce Konditionen. n'exclut pas les conditions de Dieu et le parcours que nous pouvons faire avec Dieu. Die Gnade schließt die Konditionen und den Weg, den wir mit Gott gehen, nicht aus. La grâce c'est une valeur Die Gnade ist La ein grâce, Wert. c'est Jésus. Die Gnade ist qui vient Jesus. en nous, Der kommt qui zu crée en uns nous le vouloir et le fait. und der kreiert in uns das Wollen Oh, il und das les Tun. crée. Wenn er das Nous devons kreiert, nous jeter dann müssen wir uns dans le bain de werfen la vie in das Bad des Lebens, afin d'actionner les choses pour aller de l'avant. damit wir die. Raison pour laquelle, Daher, quand tu es chrétien, wenn du Christ bist, ta manière de parler, deine Art zu ta reden, manière de vivre, deine Art zu leben, démontre zeigt ta vraie identité. deine wirkliche Un Identität. chrétien Ein Christ n'est pas une simple personne, ist nicht eine einfache Person. c'est un élu. Es ist ein Parce Erwählter. que dans le parcours d'un élu, Es gibt auch eine andere Vorbereitung, denn auf dem Weg eines Erwählten, à chaque fois que nous voulons aller dans une étape ou à une étape supérieure, jedes Mal, wenn wir in eine höhere Etappe gehen wollen, Dieu nous prépare toujours. bereitet Gott. Alors, Also, par rapport à ton devenir, was deine Zukunft il betrifft, faut une préparation braucht es eine dans ce Vorbereitung parcours afin que tu touches à ta destinée. auf diesem Weg. Wir brauchen. Problématique, c'est quoi? Die Problematik ist Nous was? avons un parcours. Wir haben einen Weg. Nous allons à la destination. Wir gehen zum Ziel. Nous allons dans notre destinée. Wir gehen in unser Mais Ziel. dans cette parcours, Aber in diesem Weg nous avons un but. haben wir ein Ziel. Notre but est centré sur la manière dont nous allons annoncer le vertu. Unser Ziel ist gebaut, auf das wir die Tugenden Et ces annoncieren. vertus, nous avions dit que c'est l'évangile. Und diese Tugenden, haben wir gesagt, la ist bonne das nouvelle. Evangelium, die gute C'est la Nachricht. parole de Dieu Es ist das Wort qui est Gottes, centré sur la personne de Christ. das Dieu Zennenersetzer. appelle les gens pour un but. Gott beruft die Menschen für ein Ziel. Nous sommes nés pour un but. Wir sind geboren Nous für sommes ein nés Ziel. pour régner. Wir sind geboren, Nous um sommes zu nés pour regieren. dominer. Wir sind geboren, La um zu Bible déclare dominieren. ceci. Die Bibel La sagt Genèse au chapitre 1er, in 1. Mose Kapitel 1, au verset 28, in Vers même au verset 28 26. oder Vers Quand Dieu a créé 26, l'homme, als Gott den Menschen son image, erschuf, nach seinem Bild, à sa nach ressemblance, seinem il Aussehen, l'a béni hat er ihn pour gesegnet, dominer, um zu pour dominieren, assujettir, sich einzusetzen, reproduire, sich zu être reproduzieren, fécond, fruchtbar zu pour sein, impacter. zu C'est par impactieren. ricochet qu'on pourra dire Dadurch können wir que nous sagen, devons être la tête et non la queue. dass wir der Kopf und nicht der Schwanz Lorsqu'on sein est sollen. enfant de Dieu, Wenn wir Kind Gottes sind, on est positionné dann sind wir positioniert dans l'univers spirituel afin que nous puissions régner, contrôler tout ce qui est sur la terre. im geistigen Universum, damit wir